ကျေးဇူးတော်ရှင်ဆရာတော်ရှင်ဒီမတ်ကြီးဗျာယနေ့ညသာသနာတော်နှစ်2565ခုနှစ်ကောဇာတက္ကရာ1383ခုနှစ်ပြာဇူလပြည့်ကျော်3ရက်ခရစ်နှစ်2022ခုနှစ်ဇန်နဝါရီလ19ရက်ဗုဒ္ဓဟူးနေ့ညဓမ္မဒါနာကုသိုလ်ရှင်များဖြစ်ကြသောနှစ်ဖက်မိဘဘိုးဘွားများကိုမှုထား၍ရန်ကုန်မြို့နှင့်ဦးကျော်ကျော်ငယ်ဒေါ်သိန်းကြီးနွယ်သာကိုမိုးဟန်ကိုရဲရဲတောက်မမီမတ်ကြည်လင်ထက်မြတ်မိသားစုမှမတ်ကြည်လင်ထက်မြတ်၏ဆယ်နှစ်ပြည့်မွေးနေ့ဓမ္မဒါနာကုသိုလ်ရှင်ဆင်းရင်ကျင်းပပြုလုပ်အပ်သောအွန်လိုင်းဓမ္မသဘင်နှင့်ဆက်လျင်၍ကျေးဇူးတော်ရှင်ပမောက္ခချုပ်ဆရာတော်ဖျားကြီးမှတရားဒေသနာတော်များဟောကြားချီးမြှင့်ပေးသနာတော်မူပါယံရာလိတော်ခြေတော်ဆုံးဥခိုက်၍ယူသေးစွာရှောက်တာအပ်ပါသည်ဖျားအဒနာတော်နှစ်2565နှစ်ကောဇာတက္ကရာ1383ခုနှစ်ပြာဇူလပြည့်ကျော်3ရက်2022ခုနှစ်ဇန်နဝါရီလ19ရက်ပုရဟူးနေ့၌အွန်လိုင်းမှဟောကြားသောတရားဒေသနာတော်ဗဒ္ဒကာပိလန္ဒီထေရီမ၏ပါရမီဘဝနှင့်နောက်ဆုံးနေ့ရက်များဖရကပိလတိထေရီဆိုတာမြတ်စွာဘုရားရဲ့တတိယသာဝကဖြစ်တဲ့ရှင်မဂဒဝရဲ့လူဘဝတုန်းကစနီးဖြစ်တယ်ပေါ့ရှင်မဂဒဝအလောင်းနဲ့ဖရကပိတိနီအလောင်းတို့ဟာဘဝတန်တရားမှာအတူတူဝါလက်တွဲပြီးကုသကောင်းမှုပြုခဲ့ကြလို့သူတို့ဘဝတွေကြည်ရမှာဓမ္မအေးချမ်းတဲ့သဘောရှိတယ်။ဘဝတိုင်းဘဝတိုင်းလူဆုံးစည်းကြပြီးတော့စိတ်တူကိုယ်တူကုသကောင်းမှုပြုခဲ့ကြတယ်။နောက်ဆုံးဘဝထီအောင်ဒီတန်တန်ရှင်းရှင်းဖြစ်ခဲ့ကြတယ်။အဲ့တော့ဘဝတစ်ခုမှာတော့ဒီပတ္တကပိလနီဟာမကောင်းတဲ့စိတ်ဓာတ်နဲ့တစ်ခုပြမမိခဲ့တာလေးတစ်ခုရှိတယ်။နောက်ပိုင်းတော့ပြန်ပြီးတော့ပြပြင်လိုက်တဲ့အခါကျတော့လမ်းကြောင်းမှန်မော်ရောက်သွားတယ်။သူကရင်ပြောပြတဲ့ဇလန်းအတိုင်းမတန်းတင်ထားတဲ့အတိုင်းနားထောင်ကြည့်ကြရအောင်ပတုမုတ်တရောနာမစီနောသဗ္ဗဓမ္မနာပါရခုတတောတတသဟတံမိဣတောတတသဟတံမိကပ္ပေဥပ္ပစီနယကောတရားခတ်သိမ်းကိုပါရမီမြောက်သိတော်မူတဲ့ပါရခုမြောက်သိတော်မူတဲ့ပတုမုတ်တရာမြတ်စွာဘုရားဟာဒီကဘာကနေပြီးတော့ပြန်ရည်တွက်မယ်ဆိုရင်ကဘာတသိမ်းမှာဝင်တော်မူခဲ့တာဖြစ်တယ်။ညာတော်ဖြင့်ဗုဒ္ဓမုဒ္ဒရာမြတ်စွာဘုရားလက်ထက်ကပါရမီရှိမှုခဲ့တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေသူတို့ဘဝရဲ့ပါရမီဘဝရဲ့အစဟာကဘာတသိန်းကစခဲ့ကြတာ။အခုသူလည်းပဲကဘာတသိန်းကစခဲ့တာဖြစ်တယ်။ထုဆန္ဒကဒီပရကပိလနေဆိုတဲ့ထေရီမဟာရှင်မဂဒဝအလောင်းလျာနဲ့ပါရမီဘဝစရတဲ့လက်တွဲခဲ့တာတော့ဒါသူကထူးခြားတယ်ပေါ့နော်တဒါဟုဟန္တဝတိယဝိတိဟောနာမနာမတောတတိဗဟုတရတနောတတသာယဟောတဟအဲ့တော့ဒီလိုဖြစ်တာဆိုတော့ဟိုဘက်ကလည်းရှင်မဂဒဝအလောင်းကလည်းပါရမီရှင်သူကလည်းပါရမီရှင်ပါရမီဖြည့်ကြတယ်ပုဂ္ဂိုလ်ရေမူနှစ်ဦးစလုံးရဲ့အကြောင်းအရာဒီထဲမှာတစ်ခါလဲပါသွားတယ်ပရမတ္တရာမြတ်စွာဘုရားလက်ထက်မှာဟန္တဝရီမြို့မှာကသဝမဟာကသဝမထေရဲ့အလောင်းကဝိတိဟာဆိုတဲ့တထေဖြစ်ခဲ့တယ်အမတန်ကြွယ်ဝချမ်းသာတယ်အဲဒီတော့ဖရကပိလန္ဒီရဲ့အလောင်းကတော့အဲ့တထေကတော့အနေနဲ့ဖြစ်ခဲ့တယ်။အဲ့ဒါသူတို့ပါရမီဘဝမှာရှင်မဂ္ဂသောဘဝကလည်းအဲ့ဒီကစတယ်။
Pada kabila ni bawa gale, eri gale sahaja jalan terus. The tegro. Kerasi do naradesa upesa tapraisano. Dhamma madodhi buddhata dhavadukha payapahan. Serukha, pirukha alungu. Peshabja naine. Padibhaudaram yasabhya ye teyaro gure. Toyao chana jare. Alu narekama. Tawakan duda warana. Egan kaiteti naeko. Todowa tatahikantana. Tadowa pura tatarino. Alu phayao. Ya teya wego. Tawabiro teya narekama. Di. Yahanda bhagu. Yasabhyaka, Tuta Vara, Kongong Baba, Kiletarigo, Pshasibhira, Chinne, Tuta Yen Chinne Niyama, Thaitan Bhukku Vshit, Pshareemya Chage, Chimabhya Chage Repo. Eri Chema, Vidiha Tathiya, Achabhira, Konya diri lurana lobi. Yasabhya ye chiro song u shikobi. Eri naubhya ye lete ma. Tutin saone niyama. Atho te yaude bugu. Dozo bugu pshibhya zedo sudan. Tatu sao sudan na mahu. Para kabila niya tu sudan na pyora mahu. Duye tathiyi sudauna. Asyama gadawa along du tathiyya sudauna. Diniyama dhuta wada sura. Anitain chojo chanya. Anitaine achyemyo dhuta wada. Raphyaya tadana rama. Dapa achyem sura lama kamu. Dapa achyem sura dhuta achyem sura sira. Mabe, dudian jen sodi ma. Mesti kita tengah muda moyo ne, sekarang wara itu dia tengah ngom moyo muda jen tak kuwe. Nizen tetapi sana, netato nama sabu dalam dudian jen tak kuwe. Tetapi nene besar, nauta huni abjang sui di nabjang sui, nakam sabu dalam dudian jen me. Songka biro dasar. Apain pahit lakhan biro, masabu dalai durian jem. Muli wada daya re shilla. Swadu lui lila ne saun lila swe. Eri yadiri ma swe. Sao aku mongemu. Kulu sao uri aumma meniwe ne tibin yema nire. Dalai durian jem no kore. Elu kongong kaba durian jem ha. Satomyo shire po, no? Durele te cho chenyawa. Satomyo shire. Yadava bhyendi satomyo lunga yahanore ve chenne. Yaso vyantadana rama satomyo lunga chenne pokuwa shima gadva tabave. Tune tutupere ira satomyo lunga chenyare po. Ra duri nepata viro chenyo bhyora no. Eri tamathare satomyo ro chenne. Tidak suara, tidak buka mata, tabah je mewiri nama je, tabah je sura, hari rosu, sahaja orang Thai ni, sahaja orang Thai biru ni de, lau nyawa ni mana, dah tu ye je nak kuwe, elu subuh ma ede, elu tabah je, tau macam, ya sebab lau Chani Palong Chinne Sa Ara Dapa Chinne Ve. Sama Sawe Ne Chinne. Nene Ne Saviro Chinne. Erino Dapa Chinne Miori Ro. Atta Kilometra Nu Yoga So Bi. Yasabhyaga Dapa Sajatiya Hore Kama. Erino Chinne Chinne Ulu. Kamadu Kalika Nu Yoga So Re Senkhan Ne Chinne.
Ada kilometer ni yoga sura kopi mayo, saya kan ni aje. Eri aje ni u, kau mesti u, turun aje macam kau jure. Ero eri turun mah tu cuma tempat dia bagus sih bu. Widiha datiga sudang era. Eri orang datiga rupanya dia pada kabin ini langga. Eri jangan ubi ubi ada tu. Nibisa tirata pari tanthana mabhipathayena. Turiyama idrayare. Yahanur bhagu chichum yausara hu chayare kama. Yasabhyaya chirogu utai biro. Erilu bhogumyu pshibhyate ilu supangere. Ta hatayanda parita tadahi unipongo. Eche ma. Perimudra biasa-biasa itu saya ada sebi. Pada lema di tengah upiore, di tino nukam bayar imakata pada dah. Tetapi itu sudahnya tetapi itu kerana tabiro biasa-biasa cari tengah biacara aro. Lesati pati dan tana nebudo hodi hohi purakar. Nada mintau na jari me si ini, tetapi hati itu kapi oka kagulatamu, kormo nama kudena, tetapi logi wajdi di kepada ini lomir nama para kebama oka kami mew mew sedek. Korwa Phyasra Pune me, Tata Dhammedu Dhyayato Orado Dhammadevito. Ehi Phyaya Yenne Ticha, Tamashin Phasindare Dhyayana Pshipiro. Tamahu Muikhandade. Yaswa Phyaya Dvidavaka, Anwe Aapshin Kandava Sura Pukujo Phile me, Shima Kandava. Goro Amyaswa Phyaya Lethe Maro Tuga Tadiyya Tawaka. Prama Danga Najiyu Usi Viro Tintuare Mati Miya Chibo, no? Tantautawa Moody Do Hodawa Yawasi Vantarasina. Eri Vyarejika Chaliyare Kama Tuga Teh Vamya Vanda Pshibi. Shadepa Myaswa Phyaya Thama Kudoka Uri Pyuro Dehe. Ayo ngan tetapi nama pun asal, terus tadi ada tetapi siapa lepok, no? Tapi orang zaman sebaya oleh tuah, bilai deh. Nau tu tetapi zaman sirung mabe, tadi nang sodi tuah na, toh mati tuah kudai ti, wini ya wini tuah na, debu toh toh tadau ko. Semua dia ni tadana itu tengah sebi, maya ni ayuwara itu pepselu. Maka ni semua dia ni tengah sega. Primodra biasa biasa, tapi tawa kami ni aduh, tapi ini dom hafu mana? Nau semua, tadang sirah kama biasa biasa peribahasa dari elok terus seluruh. Eri biasa biasa perni bahasa neka mah, dewi di tempat lokasi pusnat hayat tu no. Biasa biasa perni bahasa neka mah, piago pusore ni ne. Eri wira datia, suri mureu siung biro. Biasa biasa ye, tandoriu tabanare, tabanare. Kone yu sanna miyashira siri yu dithao ne, dithao go vare. Kone yu sanna so te yu sanna wa shimai no ne dwey. Mai ye dwey go ya nai ne po. Eralu miyane ne, tupa lo so le. Yaso yae dadori, chane dadogu tabanare, Thupāo tīre. Ayodha de thetvene ka thupālo khara. Lūre pūsa jālo sētīyālo le khara.
Ayodhya ma pa wu so yin na siddhiya lo be kha re pu so yin thupa lo ma kha wu. Thupa so ra. Tu ye de be ga ra. Ichi shi hao. Ti thao tha ga re pira me ji lo ha ji de. Alu kong mao mao ji de sa wabo ni de lo. Lo tha rao thupa. Sa wabo ni de hu ne thupa lo kha ra ba. Dagada maro stupa lo shi de. E stupa so re dagalong ne be. Tiyaku po biyari shi jare po, no? Mumu mammo lo biro. Apo ma lirong dai. Eri lirong dai te mama. Ayuta dori u te tuen biro. Kuwe ra. Mien u. Mien biro. Taar po. E tamandu re jaro. Yijire miyota. Yejiran nyok lai dah. Apa orang dia buat out? Yeji nenek tu bila nyok lai cara. Tama buku ye lawan cara. Di lu tu cara. Ya sabian ni kan kalau ni ye cane tadom bila dia ulo. Mian mian ni di sah bila ma apa ma mian bila. Eh tahu nari buso lesi. Taja mulu tu balu kora. Momo momo kau ni lo bila arib orang mana lo sebut. Eraria defini tu telah reka tu korinnya tu, awak kongkan lagi deka, mah pertama kong, kedua kong, ketiga kong, pisian tungsen lu kor, pandem iras lu yare pisian tungsen. Eraria ni semiang, semiang ni, tapi mau tu. Kong long no poli, tapi mau nak kore tu, kong long no nak kore. Eri bawa pangye, tengah ada pangye sa, ti senje, sada wali lo kore. Ti itu senje thale tu bo. Eri bawa ye, aku tiga ni tiga ni rezeki dia. Eri pangye sa dia, ti senje ni terang no thala. Eri bawa Di makai tapi lo tenai dah, pemahwi ini sahne makai ku cara dunia ti lo kau jane, ada zaman ti kau, aja kalunga, tegar lo, ground lo biar macam mana, time English kah tu tu lo ground ni lembut tu lo, di sekalungu English kah muiza bi lo ti lo berkor, tercoh English Dictionary ni lema tilu ye thare. Di orang ni mesti ubah ni. Umbrella sah ni mesti ubah. Pemasa kahdai ni tilu betul ni. Rasib ini saunet. Kemudian biro saunet. Ground dulu ground ni mesti ubah mesti ubah. Pemari ale payah bawa tilu berkhali dia ground lu mukau. Erlu Kenikah mana? Pionlu itu ada bo. Eri kali pion lah ada pungsan me. Sekarang mah kamu royi terharau cina itu si. Toto kamu royi apa mah? Lirau day mah bau. Eri sekarang mew tuai. Semian sen siri suasi le. Eri semian sen siri pung mew we. Oh, long long ne. Abah mah lirang day ten, ahi lirang day ten mah. Ya sebabnya, tiga jadu tebi, abah ane biro titen lagi dah. Sadaori, dah siap pungsan, ahi pungsan, dah tihu pungsan gua biro tihu mana, di sini betul ni ya pungsan ahi semasa semasa pungsan juga. Ma biar muka ni ti, pemahwe di day me, pemahro. Tunggu anda mo, terjauh dekat ha, terjauh ada bahasan sa. Pada tahun ni engan sero, mew lojar po, no. Paman engan lo, pungsan mew, tuan biro lojo, seri pungni mew sete. Tiri lengan engan mana ada pungsan ni betul ni si de. Edo aji ji, eri ya, tu bayu fiaya pungsan me. Di rontai bomba terua. Buat cungli out harapan sih, no? Tiada mahu cungli out.
ဲ့တော့ဇေဒီပထမဆုံးဖြစ်လာတဲ့ဇေဒီကအဲ့ဒီပုံစံလိုပဲမှတ်ရအောင်ဘုမပြေမှာတိုးတက်ပြောင်းလဲလာတော့ရွှေတကုံဇေဒီလိုဟာဖြစ်လာတယ်ပေါ့အဲ့ဒီဇေဒီကိုသူတို့တထေးကဝေရဟဆိုတဲ့တထေးနဲ့တထေးကတော်တို့ကရရနာရီနဲ့တိဆောက်ပြီးတော့လှူဒန်းရတယ်တဲ့တတ္တတတ္တသဟတာနိပါတိယောတထာကာရိအဲဇေဒီကြီးတိဆောက်ပြီးတော့ဇေဒီဘေးမှာစီထဲ့ဖို့အိုးကြီးတွေစီမိခွက်ကြီးတွေပေါ့လေစီမိခွက်ဆိုရင်သေးတယ်လို့ထင်နေမှာစွန်းတော့ခွက်ခွက်ကြီးတွေပေါ့ရွှေရွှေခွက်ကြီးတွေခုနှစ်သိန်းနဲ့စီမိခွက်ကြီးကြီးတွေခုနှစ်သိန်းအဲ့ဒီမှာလှုပ်ပြီးတော့နလကိဝိယဇောတ္တိယရဏိနေဝတတ္တဟိယရဏခွန်တပါးနဲ့လှုပ်ထားတဲ့စီမိခွက်ကြီးတွေထဲမှာစီထဲ့ပြီးတော့ပူဇော်ကြတယ်ခန္ဓာတေလီနပုရိတ္တဝါဓိပါနှုတ်ဆလဟိတဟိနန္ဒာနဲ့ထုံဝန်းထားတဲ့အနတ်နေထက်ထားတဲ့စီတွေနဲ့အဲ့ဒီအိုးခွက်တွေထဲမှာပြည့်အောင်လောင်းပြီးစီမှုပူဇော်တယ်တဲ့ပုစနထာယမဟိတိတ္တသဗ္ဗဓမ္မာနုကပိနောသရဝါအလုံးကိုကရုဏာတရားဖြင့်စောင့်ရှောက်တော်မူတတ်တဲ့မြတ်စွာဘုရားပူဇော်ဖို့အတွက်စီမိထွန်းပြီးတော့လှူဒန်းကြတယ်အဲ့ဒါတွေမကဘူးတဲ့တတ္တတ္တသဟတာနိပုံနာကုံမနိကာရိအဲ့ဒီစီရိပဝဉ္ဇမတဲ့အိုးပေါင်းရေအိုးပေါင်း9သိန်းကိုလည်းလောက်ထားပြီးတော့ရရဏာတွေထည့်ပြီးတော့ဖះဟုတ်ပူဇော်တယ်အဲ့ဒီခေတ်ကတက်တန်းလဲရှိတော့ပေါ်လဲပေါ်ပုံရရရဏာတွေမတ္တမပေါ်တယ်ဒါပေမဲ့ခိုးမဲ့လူလည်းမရှိတော့ပါဘူးခုခေတ်ဆိုရင်တော့ပြောင်းသွားမှာပေါ့နော်ဘာလို့လို့ဆိုရင်လူတိုင်းလူတိုင်းချမ်းသာနေရင်ဘယ်သခိုးရှိမလဲချမ်းသာတဲ့လူကချမ်းသာဆင်းရဲတဲ့လူကဆင်းရဲဆိုရင်ခိုးမှာပဲဒါအဲ့ခိုးမှုဆိုတာဟုတ်နောက်ပိုင်းကျမှပေါ်လာတာအဲ့ဒါလို့သူတို့ခင်မှာတော့အလုံးဟာချမ်းသာကြွယ်ဝကြတယ်ကိုယ့်အနဲ့ကိုတင့်တယ်ညတယ်ပေါ့အဲ့ဒါလို့ရေပြီးအိုးရည်နဲ့လဲမြတ်စွာဘုရားကိုပူဇော်တယ်တဲ့မိစေအထထကုံမီနံဩတိတာကိစ္စနကိယောအတိရောဇန်ဒီဝနေနတရတိဝတိဝကရောအိုးရည်ထဲမှာလည်းပဲအလွန်လှပတဲ့တူတိုင်းတိုင်းတွေကိုရှစ်တိုင်းရှစ်တိုင်ရှစ်လုံးရှစ်လုံးအိုးရချပြီးတော့တကယ်ကိုတရရန်ရာသီမှာထွန်းတောက်တဲ့နေမင်းလိုပဲလှပပြီးတော့နေကြတယ်တဲ့ဒါဖះနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့သူတို့ကုသိုလ်ကောင်းမှုလုပ်ခဲ့ကြတာစတုဒွာရီသူတောဗန္တိတောရဏယရဏမယအဲဇီရီကိုဒရိုင်းခတ်ပြီးတော့တကားပေါက်၄ပေါက်တက်တယ်အဲဒီတကားပေါက်ကိုအပေါ်မုတ်ကုန်းထည့်ထားအဲ့ဒါကိုတူတိုင်းလို့ခေါ်တယ်တောရဏတူတိုင်းစာမုတ်ကုန်းလေးတွေထည့်ထားပြီအဲယရဏမုတ်ကုန်းတွေကိုလည်းထည့်ပြီးတော့လှူဒန်းတယ်ဝီရောစန္တိပရိခိတာအဝတန္တသူနေမိတာဩတိတာနိပတကာနိယရဏနိဝီရောစီအဲ့လိုယရဏတူတိုင်းတိုင်းနေတိဆောက်တာပြီအဲ့ဒီပေါ်မှာအလွန်လှပတဲ့ရောင်းဆုံးတကုံကုတ်ကားတွေကိုလည်းပဲတိဆောက်ပြီးတော့လှူဒန်းထားကြတယ်တဲ့သူရတံသူကတံစိတ်တံစေတိယံယရဏမယံအတိရောစတိဝနေနသတ်သင်ဇောဝဒီဝကရောယနေ့စည်းစားအချိန်မှာဆန်းဆက်ပြူတီကြည့်ရသလိုနော်နေမင်းကြီးနေဝင်ကနီးလေးမှာအလုံးကိုလှပတယ်လူတွေနေဝင်ချိန်လေးကိုလိုက်ချိကြသလိုပဲအဲ့ဒီစေရီကြီးရဲ့လှပတင့်တယ်မူဟာအလုံးကိုထုဆန်းနေခြားနာတယ်လို့ဆိုလို့ပေါ့ထုပတ်သဝေရီယောတိတ်သောဟရိတာလီနပူရိခုနစေရီကြီးရဲ့အဆင့်၃ဆင့်မှလည်းပဲတမိုးရှိတဲ့ဟိန္ဒဗရာရီအနိယောင်နေနဲ့သုံးလောင်းပြီးတော့ထားတယ်တဲ့ပူဇံဣဒ္ဓတိတံရမံကာရိတဝပရဝါတိနော
Wara wadi no. Dadi tan. Tanan tangata yawasi on the tabla. Tita tia, tu diao te di sabo yare. Ema duara, ya di me di, the man nidoasa. Tu si muri, me suri, alone. Si yon biro tu ti rao de los. Tuang weje goja kamo yare. Erelu siri u. Chajanana Tisha Biro Puzo Gabi Piam Tangarigu at that so Tanagamu Pirocade Edo Pulo Biro Tambadio Nupodoana Tewode Tama Nuti Sawa we are three not the heart didn't you what thundering. Erima, Pada Gavilania. Two Jonin did them Yoram Hofu. The tailor donga, do at the tailor on in a barnida. Rajamu. The tailor that Nadi, Yoro, do let do a lubono. Tabata Badio. A new Buddha, not Tiwa de Tama Nuti. Hello, do I? The how what did he not deny? But what a shallow ma, the tenant do the what, Dani Ponya need the battle. Could the Gamu alone with Bulo dead? Yada Ban Bulo Bido. That he was the Rekama, God the goody Boyale, a duro guard. They get the room, my ye's a sona, no? But we bought only a song three later. Veroma quemed of ye sepe. She say, Oh, Patanze, Oh, Bazay, Oh, Gononimabo. Do don't you got a sozi needed, or she? I do the wave, do the bony yaw day. Tamadio, Nubodewa, Tiwodi, Tamanuti, Naboa, Luboa, Sizen Chandari, Kanzalu. Saya, we are three rani, the heart in you are thundering. I that here, Yapama, do Amira. The tin do the wave, chitty. Poor I bought I so little solute, no. Edelu, Taniakiu, Chatanekama. Ega nudi dog, cuppy. Weepati nama naiko, OBC, Saruta, the no, Tavatama, we better call. Pumi moa on dende, tapedo. The Yakadengo did over there, we got the mess of Yaha, Digoani, we don't go there, go on Yama, bring about it. Did I am Bandu Medi and Yemeno Daruta Medo? I don't that dog couldn't not be, Teninasa, to dog at all. Anyma, we got the mess of Yah, when no Murechema, Bandu Medi, said Yuma. To her, a jing on the egg on Pinde. Pisio's alley, Joe Ware, Pisio's alley, she de body. Co up in a Joe Ware, Cone, she de, and in a man pity. Oh, now the tip she devil. Dale, she might go along, John, do be all up. Two jonga, drip her barnita. เออบานะมดีแต่แท้มาแล้วเว้ยเด้ที่ฉันตาเนี่ยไม่น่าผิดไปมั้ยลูกนอกไปมาตรุหาซีนเยตัวได้ปอกรรมกรจ้องมล่ะลูกซีนเยตัวได้สิแล้วกูก็กรรมลูกเตะสวยเว้ยตันเตยอะไรมาတော့โหสมเด็จเนี่ยค่ะซีนเยล่ะนี่แหละจုံดัดติปอกเนาะตะถาปิตัตตะหันอาติญภิมณีตมะสิตัตตะ ไอ้นี่ก็เลยไอ้ปุญญาจีเนี่ยสนีเตปุญญีมะสิทธุโกรุปุญญีมะเอชิมาผิดแค่เปลี่ยนเนี่ยตัวกระราสิต้อธีสวรติงเมติมหาบุญเนี่ยธีสวรสว่าเนี่ยเม็ดต้อปุญญาหรือสรุปเลยปุญญาโหธีสหรือต้องถ่าเนาะ
ထိစရတဲ့အတိပ္ပယ်ကတော့ငှက်လို့အတိပ္ပယ်ရတယ်။ဒါပေမဲ့ပုံနာကိုလည်းခေါ်တယ်၊သွားလည်းခေါ်တယ်။ဘောဓုဒအနေနဲ့ဒီစကလုံးလေးဖြစ်လာပုံမှာထိစရို့ထွိစရို့ဆိုတာပုံနာကတမန်ယိုးရအနေနဲ့လူအနေနဲ့မွေးတာတစ်ခါဆက်သွင်းတာကတစ်ခါဆိုတော့သူကနှစ်ခါလူဖြစ်ရတယ်လို့သူတို့ဆိုတယ်။ဒါကြောင့်ပုံနာကိုထွိစလို့ခေါ်တယ်။ ငှက်တွေကလည်းဥအနေနဲ့တစ်ခါမွေးတယ်တစ်ချိန်မွေးတယ်တစ်ခါဥကနေတစ်ခါပေါက်တယ်ဆိုတာသူလည်းနှစ်ချိန်ပဲဒါကြောင့်ငှက်ကိုလည်းတွေးစားလို့ခေါ်တယ်တစ်ခါလူတွေရဲ့သွားလူတွေရဲ့သွားကလည်းပဲနှစ်ခါပေါက်တယ်ငယ်သွားနဲ့ကြီးသွားငယ်တော့နဲ့သွားတစ်ခါပေါက်သေးတယ်ပြီးရင်နောက်တစ်ခါကြီးတော့လည်းငယ်သွားလဲတယ်ဆိုတာဖြစ်လာပြန်။ အဲ့ဒါကြောင့်သွားကလည်းနှစ်ခါပေါက်တယ်တနည်းအားဖြင့်ဆိုရင်အထက်သွားအောက်သွားရှိသည့်အတွက်ကြောင့်ထွေးစအဲ့တော့ထွေးစထွေးစဆိုတဲ့စကားလုံးကငှက်သွားပုံနာအဲ့နဲ့သုံးမျိုးရတယ်ပေါ့ငှက်ရဲ့သွားရဲ့ပုံနာရဲ့အဲ့ဒါကြောင့်ဒီစကားလုံးကိုသုံးထားတာကဒါစီသောထိစဘောတင်ကမေတိမဟာမုနိအဲ့ဒီ ပုံနာဘုရားရောက်တုန်းကတဲ့ဗြဟ္မဏဘုရားရောက်တုန်းကသူဟာယမယံခမြတ်စွာဘုရားစီသွားတယ်နိသိဏံဇနကာယံမိထေသင်တံအမတံပရံလူတုပရိသတ်အလယ်မှာဝိပဿနာမြတ်စွာဘုရားဟာမြိုင်နိဗ္ဗာန်အကြောင်းကိုဟောတယ်တဲ့တုတ်တော်အတ္တမံပမုဋ္ဌိတော်အထာတိဧကတန်တကအဲ့တော့သူကချမ်းသာပြီးတော့နောက်ပိုင်းမှာ ပစ္စည်းမွေးသွားတဲ့အခါမှာအပေါ်တဲ့အတွင်းကအဝတ်ကတော့ရှိတယ်အပေါ်ယုံပိသတ်တဲ့သွားဖို့ခြုံရတဲ့ဟာတစ်ခုကရှိရသေးတယ်သူတို့အဲ့ဒါမှပါရင်လူကြီးလူကောင်မဟုတ်ဘူးပေါ့အဲ့ဒါကြောင့်အပေါ်ယုံအဝတ်ခြုံနေကြီးကတော့သူတို့မှတစ်ခုတည်းရှိတယ်အပြင်ထွက်တဲ့လူကခြုံနေပုံနာကြီးပြင်ထွက်ရင်ပုံနာကြီးရဲ့ခြုံသွားတယ် ဒီပုံနှိမကြီးပြင်ထွက်ပုံနှိမကြီးခြုံသွားတယ်သူတို့အပေါ်ယုံကတစ်ခုတည်းပဲရှိတော့ပိဋကတ်ထဲကိုပွဲလန်းသဘင်ကိုတက်ချင်နှစ်ယောက်တူတူတက်လို့မရဘူးခုခေတ်ကလမကြီးတွေကြည့်ရင်စာရီကြီးလို့ဟာတွေနေမှာပါပဲကြည်ရတာအဲ့လိုအပေါ်ယုံကတစ်ခုပဲရှိတယ်အဲ့ဒါပြောတာအဲ့တော့ဓမ္မပရမအေကတတကပုံနာ အထက်တစ်ခုတည်းပဲရှိတယ်ဆိုတာအဲ့ဒီအပေါ်ယုံကိုရည်ညွှန်းပြောတာတချို့ကလည်ဟိုပစိုးလူဟာကိုကြည့်ပြီးတော့သူတို့နှစ်ယောက်မှအဝတ်တထည်တည်းရှိတယ်ဆိုပြီးတော့ပြောတော့ယောက်ျားကအိမ်ပြင်ထွက်ရင်အမျိုးသမီးကတောင်းမောက်နေရတယ်အမျိုးသမီးကအပြင်ထွက်ရင်ယောက်ျားကတောင်းမောက်နေရတာဒါတော့မဟုတ်ပါဘူးเนาะအဲ့လိုတော့မဟုတ် လူကြီးလူကောင်းအနေနဲ့ဒီလူကြားတဲ့သွားတဲ့အခါမှာဝေ့ရတဲ့အပေါ်ယုံကတခုတည်းပဲရှိတယ်လို့သူတို့ပဲဆိုတယ်ဧကတတကလို့အဝတ်တထည်တည်းရှိတယ်လို့ဆိုပုံတာအဲ့ဒီဝိပဿနာမြတ်စွာဘုရားလက်ထက်မှာသူကတထည်တည်းရှိတော့သူသွားပြီးတရားနာတယ်တရားနာရင်ကနေသရတရားတွေဖြစ်လာတော့သူကအဲ့ဒီတထည်တည်းသောအဝတ်ကို ရသော်ပြောင်းလှူလိုက်တာအဲ့ဇာလန်းလည်းရှိတယ်ဧကတရကပုံနာဝတ္ထုဆိုတာလေအတော်နဲ့မလှူပြဘူးလှူမယ်နဲ့လုံလိုက်နောက်လဲကြည့်လိုက်တော့ငါတို့မှဒီတထဲပဲရှိတယ်အပြင်ထွက်ရင်ခက်လိမ့်မယ်ဆိုမလှူပြပြန်မနဲ့မိုးလင်းကနေမှလှူလိုက်တယ်လှူလိုက်တဲ့အခါမှာသူလှူလို့အောင်းမြင်သွားတဲ့အခါစီတံပေးစီတံပေးငါနိုင်လိုက်ပြီတို့ဥရံကျူးတယ်ဆိုတာအဲ့ဒါ အဲ့ဒါလို့သူကအထဲကိုလှူပြီးတော့အိမ်ပြန်လာတယ်ခရဗေကေနဝုထေနတန္တနေတံသမဖြာဝီခန္ဓာနေတံသအိမ်ကိုအဝတ်တထဲကိုတစ်ခုနဲ့သူပြန်လာတယ်တဲ့အပေါ်ယုံမပါဝဲနဲ့ ပွနိပွရဲအဝမပါဘဲနဲ့အင်ကိုပြန်လာပြီးတော့သူ့ကိုပြောတယ်
Anumoda Mahapunyan Dainan Buddha Tathanaka. Ishima Ngaha Yasabhyahu Ngaru Niyau Tone Uwuku Ngalugere Min Wamyau Baalu. Min Daru Khoba Apo Anumoda Mahapunyan Ngalugere Lugu Min Daru Kholai Baalu. Darum Khoban Yandui No Dokhayam. Elumobu Daru Kholai De Dua. Tadaha Isring Gadwa Numode Tupi Nita. Leugli Chibiro Tegego Nene Chai Chai Tuga Daru Khogeva De Padaka Bilani. Tude no Daragota Mi Buddha Dita Dadain. Ashin Yasabhyago Ti Awogo Lulaitaha Kongo Lujem Shibare. One year one that do let the water bars. Not you will do get a do us to get a mau. Do Bonaya to get a. I went to Taru Koro. Do let by now, do you woke up? Taru Koro, do they ya? Again, Darum Coven a yan do mess, eh? No. Do me an out, he could do. No, I do see it. And I do Taru call I did it. Do they know that they got that me? Sinyoja Ti Awoku, Yasavia, Luda, Gondo, Lujim Shibare. Duki do, Dissi do, Hodua, Thunder and Dobo Wabawi. Elo Lutalu, Lugelu, Pawama, Daniyama, Chindi de Kamare, Duru, Paranadi, Buri, Rami, Raza, Adi, Mahibadi. Eric. We got the mess of your letter. I want to tell you get a good commune. Tiwaga Golondore, come on. Tanya ye the quim. Tanya ye, but what the quim, ah. Parade the muroma. Pim chicade. Shima Gadwa, Lonya, Arima. Parami, but what the quim, ah. Parade the mure, pim chicade. Tada Dada Mehe Dita, Eti Gomada Odom. I don't want to be Yapibian. Boare had drum, yet I let red water. Barmi warriors are let red at the Kama Quem Dow, no? Tajawo, Paranadi, Bima, Bishede, Kamale, Dua Arima, Mutuvi, Ochoare, Bibiabsede, Dada Ti Tejida, Adi, Boba, the Neha Patuno. Don't know what to do, Emidama chicken yare, jena yare. Eddie chicken jena muha. Than the Aboama bala gejar. And always Yamshit and Ludile, Palma wet than the Aboa, no? Vadelo Yamshija, Seja soja, than the Ajale, Seja soja mawera. The county hard off. Badalu, Magone Hale, Palma Valley. Erodi Shima Gadwa alone, Paragavilani, Launua. Than the Yagadi video came in Yanula Jare Boguri Pinu, Boarai, Druha. A do the one let every good come look at Jarare. Boba the knee he not patu no. Two ancient Yojau, do a Shibuaga palare, chicken moon at the chicken and so. Puno Niman de Duana, Kadawa Yerana Mantapa. Kamari Hikatam Batan, Thoona Wada Dadeka. Erobayemua Yaude Chainunga Druha Kudukamu Luchatabono. Painaya Wisrandi, Atabisi Kapaka Nayaka. Erunga. Piapune, Chemo, Tadanabama Tadanabama, Lucijaro, Pisigabura, Kuweja, Talekangona, eh? Eddie do Barana di Muma, paying them, maybe absent it, chain it. Painaya, Wisrandi, the Atta Pisiga Nike. Pisigabura, Shibaha, Swanganjola. Tedo, Apomudi, Dot, Hodoa, Tadoa, Paina, Maharahan.
Along Momiade, Sunday, Wamia Wanda, Lujare, Puno, Niman de Duana, Catawa, Yeranaman. Eberman is out with Ungano, Songanaro, Song Long Vido, Lulade. Now the Enager, Tabido Bennett. Sherana Mandaji, too. Sherana Mandaji, who Parisiar in it, Alaba, Sweet in a copy of Pinsen. Pinsen be. The money to another did that be. Ama the gago, she mandaji, Yerana mandaji, disobido, or it. Tanagamu, Lojavian. Don't add the name, but wait, Hana. But then all the Iba, maybe. They are tangania, she didn't know that they are tangini woman, Bissigaura, Shippa. Triola, come on it. Trugur and Lenne. Radia tetet than the net. Tana would to do Ludangere. Tambitana, the hard are they. Kadu Razi na hunter. I do all ever. Kadu VMP Peter, do got me be up to dead, Chamu. I do the word, and I go look at Javian. Through ye, I got a song so long, Aji de Bono. At the car, a song did I wear, Mira. Puna, huh? Paranadiyan sada kadika kamaki. Now we want Jaro Kadi Yuang a lady Kuma Dabido Lupsi Javian. A payimboani di Dore Kajaro Kadi Yuang a lima Dabido Lupsi Jane. Erima Kutumbika Kuli Piti. Duki don't do that part to go. Sit at that part to no saya, how they do. But they better. Hey, you are lima, Pide Kama. Do you know that? I mean, I am a chanda we made up. The joy muse or don't I swan anymore. Chanda at you. Time at you. Do my needy out shitty. You go near. Every Nigoni option, no. A cool yes, a need it to got lapsipian. Everyone is home yet now, eh? A cool yes, a need it. Lapsi did it. Every one my lay, Piabune, Chemodo, Bissi Gabur and Dedoana. Can near that, Mama Padu, no. Bawon and Dadoana, Agadi, damn he power day. Anyone to me, did to me, Chede come out. What? Quebiro, Tade, Tara, two, Yoja, Dread, Tara, Yoja, and ye. I do the one is at a two map bolly, but my call map ball. At two dray, eh? Don't wish it. Edo doodle, got all. Do ye mule die, do ye twins are we die? Bisa bawa dia jualan dia kacau. Tu mac dua cantare habisiru. Kalau awak meladiu, meladiru tu dua tu main cantare. Eh, bisa bawa dia jualan dia kacau. Eri, tu muda ye, ni ye dua cantare tu mainu. Bisa bawa dia lulai dia tu. Eri cima kalau awak pianlar. Pian la re ka jara. Mien dwe thamien go ngā lulai bhi ilo piyora. Lulai bhi piyora ho nua saiti sora. Da di di niya le ma ro tuwa. Saiti sora. Paapilu tu dwe thamien go paapilu luya da le so piyora. Saiti sora. Wanda mu ma piwa na saiti sobi. Tadda o tada atada ha. Ukha aniya dan anna puno da dewa to tarahara. Era ne, Pisa Gavura dweite lao nai bhi, lao nai sing ni yao dara. Tu se suro, Pisa Gavura dweite ka son bian yu bhi da, ari kong bhi lai bian. No? Son ni dweite ka ni bian yu bhi da, tu ma ku bhi da.
Tadanan sadhi jwana dhauta bodhatahan tada. Padang kalala punandang adade dada dadi dadi no. Ariba tu malai da pa malai da unso. Bisikaburaya seisovira bisikaburaya soneo yubi tu pebi reka. Eri malu de luga tu piang bi reka jaro. Tu ni dah lubian lah, biasa kalau dah dua lubai deh. Kena dengan tu ye bayi ya lubrago seisore. Erom bayi ya piang biru pira kaca lor. Tu apa biasa kalau dah piang lubai deh. Eri cima tim yudmi ya seisore biru. Biasa kalau dah ye soni kau. Don biar biro, aite me shonyo ni laun teh lai dah. Tapi aite o shonyo ni laun teh lai dah. Era tu buah mayun doa leh. Si soyeng a lomi loya lo lai dah bono. Tanisa kehanisiwa apesi, padute bisa. Tamasa ita mukhan deh doa darahan tawisi puta. Eri cima, bisa kabura ha. Sonlaununga miyana. Sonne adwaiku piyanyu biro shonyoni launtheirunga miyana. Di miyana adwenga. Chilin ejaan nira. Sonlaununga le di miyana ve. Shonyoni launtheiro le di miyana ve. Visekavura miyana piyauma doa wupo. Sei sojin, wanda jin sa dakuma me piyau. Ero visekavura miyana chilai de kajara. Apiyong mabye, tu miyana ha. Dhamma lulu se yin piyama mo no. Swam piyang yu kreya se yin soma mo. Na vira shonyo ni launthe re suye ne. Se yin soma ve di. Ero, son launu ngam miyana miyu ve, shonyo ni launo le di miyana ve so. Eri ma du se yin ma lang doa. Miyana bongza ma piyau no lang doa re re. Tama Seita Mukhan Deitawa. Seita ha. Tunyi de Seita Sire Miyana bo no. Era Chirayta Tu Seita Ma Lantwa Biro. Puno Patan Ghetwa Na. Tore Ghetwa Tukhanti Na. Pisikapura Yadvaiko Pyanyu Yubiro. Shonyone Utiti Chacha Secho. Anandivari Pyautong Kono Nandayiri Ne Secho. Sejauh ini pertanyaan saya dah puri dua, tak hitam tak kerah. Tobat ini, tobat itu, tuh itu yang laun teh biro. Tapi udah di lulai piane. Era aku tu luda ada bay, piang biro sejauh biro tobat laun ada cak ada bay. Naku tu ni aku tu yaudah raya cek. Paramadunga soga lai dhulupshi lai de, shonyo ni uthe lai de, poso nani de shonyo ni ne launthe. Era hu tu tawe aya viro, tu maare sura tibi. Chachime piyanli se cho viro, thobati laun viro, thabaita ma te piyane. Era bova ma tu, shatha yatupa pisami, turupa homi thana do. Era lukete thana jaon, shiriya bova ma ro. Shukhliya rathlava yere. Pudhata apakarina dhukhanta varani nasa. Ero, Pishikavura upyamahavira shonyonidvaita launlailu. Shukhliya rathlava pasaka paupiyo pousonane. Tu pasaka. Kudu ne agudu yovira chupita. Shukhliya rathlava tu sakama piyolai ne tamyolo nansa dvare. Tu na, tu mama kan hanya usia tu. Ada lu, tu kaya tu. Ini dewa, ada lu, tu kaya biro. Puna kadawa wirada, nida yang dah misi di. Kalau kadawa miasa miasa pun lalu, kadawa miasa miasa perini bahasane kama. Di thare siri ma. Tawonan edekan wara, dah day murida ha.
ตัวไอ้ตรงอ่ะตะเทศมีผิดไปแล้วตะเทศมียุคลีจิรตะเทศาตบอจ้ะเมงลาส่งไปเองขอไล่ยอดูแลสกาเปล่าไล่ยอได้เองลงปุษสนันตัวอันนี้มาผิดปุ๊บไม่ผิดเปลี่ยนล้วนไล่อะไรผิดอ๋ออกุตุกันอ่ะเอริลุผิดตอนนอกไปจ้ะรอกัตตบะพะยาเย ตัดดอรี่ที่ตื่นท่าได้ศีรีดอมาเลยช่วยอกดิหลุพี่รอวาญญวันตาเนี่ยสะดุษาเดนะขันธ์เดนะนิเสดวาตะเมถะกันนันดาลีบาชนันลีมิวป้องสับพี่รอไอ้นันดาฤเนี่ยทุ่มมั้นท่าได้ช่วยอกดิหลุดันพี่รอ กุศลกรรมหลุไล่ได้ครั้งมุฏฐะทุกขันตะโทตะมาตัปปิงะตุตมะกะตาไอ้นี่จรมาคุณน่ะตู้เนี่ยอกุตุอ่ะกုံตัวตุปสะกะปุษโสนันนี่แหละอปุ่นนั้นนี่ถั่วนี่ล่ะไอ้จรตัวกุศลกรรมหมู่จองปกติเปลี่ยนผิดตัวเลยม่วยใจเนี่ยนั่นนี่เปลี่ยนผิดล่ะเลย ตัตตปาฏิทหัตตานิยรณีเหวะตัตตหิกะริตวะกะตะปูรัมมิโหติณีสะทหัตตะโตทบัตติคุณธรรมโนสิมีกั่วติเดมาเจรณาสิมีกั่วติเดมาดิทบัตติแท้ปิรอ visa ตัดไปแล้วเสรีโรมีปุโสแก่เด้ปัคคิเปตวะปริเปตวะทัพเพยตัตตปันติยอคนละตันลัลละบาบะไอ้มีเส้นนั้นนี่คนละตันลบไปแล้วปุสนะตันโลกนัตตะเวปตันนี่น่ะเสร็จตาจีจีลินเนี่ยตระเดียเนี่ยยัสสะพะยาปุโสผู้ลงแก่เด้ ปุโสแก่เด้ตถาภิตถาภิปุญญานิภาคินิวิเตตะโตเอริกุตุกัมมุริลุกขะติยะด้วยจองปุณะกาติตุตินสาโตตุเมตุเมตตาอิติวิตุโตเอริกุตุกัมมุจองนะโบวะมากาติไตมะลุผิดเปลี่ยนเด้กาติไตมะลุผิดโต သူရဲ့မျိုးသားရှင်မကတ္တဝလောင်းကသူမိတ္တာဆိုတဲ့ပုံနာဖြစ်တယ်တတဟံပရိယအာသိဒုက္ခိတာသစ္စိတာပိယအဲ့ဒီသူမိတ္တာဆိုတဲ့ပုံနာရဲ့သူကဇနီးသားလာဖြစ်ပြန်တယ်တရာပိစိကမုနိနောအတ္တအသိင်္ဂနဝေထနာအဲ့တော့လေဦးရေကောင်းမောင်း အမြဲတမ်းကောင်းတဲ့အစတွေနဲ့လှုပ်ထားတဲ့ဥယျာဉ်ကောင်းမောင်းကိုပိစိကဗုဒ္ဓကိုလှူခဲ့တယ်တဲ့တတ္တပိပကိနိအာသိမောရိတဝဒါနမုဒ္ဓမှာပုဏ္ဏပိကာတိရထေမိစာတော်ကောလိယစာတိယအဲ့ဒီအနေပြီးကုသကောင်းမှုလုပ်ပြီးသေသွားတဲ့အခါကျတော့လေကာတိတိုင်းမှာပဲသူတို့လူပြန်ဖြစ်ပြန်တယ်အဲ့ဒီကျတော့ကောလိယမျိုးနဲ့မှာသွားဖြစ်တယ်တဏ္ဍာကောလိယပုဒ္ဒနံတတေဟိတတ္တပိစာဟိပိစိကဗုဒ္ဓနံ
Korea Daina Visika Buddha Ri Visika Buddha Ngaya Eri Visika Buddha Ngaya Gu Thuru Apyusu Lo Chwe Gaya Re Te Ma Tan Tapaye Dwana Adade Sa Tisi Uri Tung La Palo Visika Buddha Ri Gu Swang Kwan Pyusu Bi Nau So Ni Ma Ro Tengan Tung Ne Lu Cha Re Saya Tata Tata Aate Ponya Kama ปฐานลุคาไอ้หลุหลุได้แท้เว้ยข้องส่องหลุได้อมโยตาเยตัวสนีเดဖြစ်ခဲ့တယ်တတော်စုတော့အဟုရာဇာနန္ဒောနာမမဟာယတောပြိစေကဝုရာ 900 ကိုသူတို့ကသင်္ကန်းနေလှူတယ်ဒါနာကဝုရေလှုပ်ပြီးတော့ပြုစုခဲ့ကြတယ်အဲ့ဒီကတည်တဲ့အခါကျတော့ခေါနာကကောတိယကောလိယပုံနာက
Nanda sura piyam shibyane. Tima para kabhidhine ari nanda piyam ye bibiya lap shibyane. At the room, what he had up, yet and do it now. No, yet and do it. A little lapse it up. Tadara the boy, the one, Pyamada dom, Mahibadi. Pretty much, they we put on a busy got moody and a ready chain up. None of me let him out it. Pretty much, they we have we fought it. Bisika Buddha, Dangaya, Bisika Buddha, Psitware. No. Bisika Buddha, Dangaya, Psitware. Bisika Buddha, Ngaya, Psit. Any Bisika Buddha, they go. The Dani, Binsa, Nunani, Yawasi, Ubati. The Dalongari Bisika Buddha, they go. Pusubi. Razoyani, Niva, they do, and they would Danisa Busi. Paye, Uyenema, Trendo Nese Vido. Any busy worker and Gaya Gale, Tabia never prenivans and Dajavian. Any general led through prenivans and Dara Bissigabur and Gaya, who puso Javian. Say Dia Nisa, Caridua, Babi Zedua, Ubo. I don't a Bissigabur Adi. Prenivans and Dora Kama, Say Di Di Salvido. Through Nails alone, Di Shadi Han Wulajar. Tadanaba Kamasro, Shadi Walai Jarebo. Shadi will be Pawidua, Upper Minya, Yama Loga, Akamadi. Eri Yetibo one neve, Druha. The Matachin in the Uchinaro. Upper Minya, Yoluso, Midaru, Grunaru, Muri Daru, Ubikaru. Mida Gruna. Muri daga, Pramazangani, Dadia Zanti, Yanine, Ubikaga, Srota Zandomo, Binsmazan Yare, Erilu, Tavata Jenny, Chimbiro, Shadepan, that the Songdore Ka, Throy, Parmi Boy, and now Songchi Yala. No? Pawari, Pawari, Ma, to Amir and Dweed. She says, Sonesra, Eramatica is a sona. Shema Gaduaru Lama, Tiki is a son. Shemavi Yongdajare, now so sin. Parabi was Sundaneka, Shemavi, my baby, Yamabo, no. Daya Biataram, she, Shemavi Yodare. The door suit door. The dancing of Yamai, she be menu. Shamabi and Evido, the Dambi Reka Sudiabiane Maha Deity, Tusa Do, Papala, and all. The Shimagadua Longa, Maha Deita, Bona Yama, Papala, and up Bona Lapsede, Papala, and Nazra, the Babli Lule and Lule Quajarebo. Paper lion up, on our lap should be. Mada, Dumina, Dewi, Di, Godi, Koto, Tiso, Pita. A paper lion up, Shemagadua, Shemet, Ogua, paper lion up, sir, on our lap should there come. Do a mega, Dumina, Dewi, do pay a Godia, Kota, Bonare, Mahadetama. I mean, I'm Chanda, you want it. Wama lapsed day. Eri Chemadi, Bada Gabila Nigaro, Aham Manti Sanavati, Nagala Yapuro to me. Eroduoro, my data, your mamma, Shibu, Egeman, and a Kalana Yaldo. Mata die, Nagala Muma Kapila, Kapila, me she de Pona yet to me. Lapse dead, do me a do see me deed. Anyloo Kabila Bonaye, the meter lapse it. Canak is an up, baby, not name me, they do not, man, pita. Tada gather at he rather. Kami he wishy that the man.
Terus belu sungsi itu aja orang so. Karena mahadeita ka, punada tiji ta ka, pepla ya na ka, inau yeri semua inau. Tua le mara denga, di puni mala, inau yeri semua inau ni asal. Pabelu orang so, ni asal orang apa cuma biar lah jalan. Tuh tu le. Pari kekasih rosso, ini orang ini semua dah usah. Tuh apa pesan dia cahna ro, cahna ro. Tuh ye pesan ni, betul amui kamera surat di bawah mana sih bukan? Cahna ro itu ni macam mana? Tadi ni macam apa usah? Adik aku sekarang jauh ni mati cahre, no? Kalau cahna ro ni ada jila usah, betul begi apa mesti ubah. Tadami shire so in tadami pigera ta shenne mo. Tadami shire pukuri ma so in no. Padu pigera ma ma di. Vada ma chanda ni no. Eta jamunu mahadita yaga. Di kodiya kota pouna ya. Tu dao na cha re. Tu miya le na cha re. Cheta ya ya ino biuma pche me. Pishiriya miya yi sima me lu mishivu. So hawala nyene, naso nyema miyare kajara. Shwe dhatu ne, shwe yowlo de. Shwe yowlo bido. Era go. Kana kinsana phimbi naare. Shwe dhane tulu thare shwe yow. Nemi nedwa na mampita. Eri shwe yowlo bido. Naso ma nanyi tata onlo. Saya balu ramah aku. Eri lu suyau lu tuh orang lara, biudu mitu ye, enam biuwa mesra. Laisha ramo, suyuji itu tebi lo laisha. Laisha reka jadi mera dah entah kelam biuwa, di pada kapilan ini tuat tuir apa? Era betulusalah, no? Tuat tuir, tuir ane. Tiaw ne tiaw. Inama saya pun dah usur apa yang kami melu. Eri jaluri ane biro, sari sobi biro, terus wajah sari uji lagi dana. Terus ni awak, acau sebiro, pompe dekwa yau tuaja. Malo ni awak serongga, inama saya pun dah u, balum pun dah rasul, cuma biar lah kerang. Cuma biar lah repukuria, ada menu sura. Era netru, ina mepsi doa dolebe. Oh, sesi meni jar pono. Siwayi, tru thayran ya siwayi ni tru, si masai jar eh, teni jaro. Papsi dongso, pari biadna cionongso. Kerasi to karuniko. Kandawa kama pikhako. Kakari kei kisani pani redwana tang wisiri. Roa tathe sui me leya sai piu saja rao. Lelungan lo jaare. Ayma chonye thare kama. Pukong niri. Uma chonlai desu di kong ni bari ni mamo. Ari kong niya pola re kama. Chiriya di kong ni ula saja rao. Ero di pepala yang naga dua biru, ada aku ciro. Cika ni ya, bukan ni dia usaha ni lah tu minus. Saya macam macam ni. Now, eman ni le di pada kabilah ni aleve. Nanti upian biru, lan ni lah. Ema, oh, kain si le luri ni, nanti upian mu cijan ni lepo. Ejen malam ni, nanti mah cara pukang ni dulu, pukang ni dulu, ciri ane lah saja lah. Tu kalau eri pungsan ni dah tuin ni, pandai rasa tu lese macam macam ni. Eri nak ku mien biro, ngaru cawbiu biro, di terwari di jahre so biro, di bawah kau, lo yau mah we so biro.
เนี่ยเอาสะลงอ่ะไต่เมไม่ท้าไปมั้ยลูกตัวก็เลยติงกังวุดีเบิกก็เลยติงกังวุดไปแล้วต่อถั่วลาไปจ้ะล่ะดาชิมากัตตะบะรุสัลลัมเมถาเนาะถ้านอกซ้อมบัวมาเอ้อลูกกะเรวะหันอันตระโตปัพพิสีตีรอหันตะมนุปัพพิสัยกะบิลายะนะเปปลายะนะปุณณะกะยะหันปิゅไล่ได้คํามา พระกะบิลานี่ก็เลยตูตองปิゅในเนรังก็เลยบาลงไม่ปิゅในอ่ะมาร้องสวยคองตงปิตูก็เลยประไบมาวุบปิ๊ดตูนอกก็ไล่ตัวละเนาะตูนอกก็ไล่ตัวกูก็กูปิตั้วจ่าละตรุนอกอุสะลงก็กูก็ปิตั้วเออเปปลายะนะปุณณะก็ร้อล้ํามาดิเมยัสสะพะยาเนี่ยตุ่ยปิ๊ดเจ้าเนาะป่าตัวดิกะปิละพระกะปิละนี่ก็ร้อพะยาเนี่ยไม่ตุ่ยหู ตัวปริบาตะประไบจองเตจองยောက်ตัวกุลาเนี่ยกูถั่วตัวจ้ะเนาะประไบจองยောက်ตัวปริบาตะจองมาตูงาเนี่ยเนี่ยงาเนี่ยปี้ได้ขาจ้ะเรามาปี้แล้วก็กรมีเนี่ยตองสู่เจ็ดจองยัสสะพะยาเบิกขุนีขึ้นอยู่ไล่ได้ขามาตูก็เบิกขุนีเบิกขุนีဖြစ်တယ်ประไบဘုရားเนี่ยงาเนี่ยหนีပြီးတော့มาเบิกขุนีဝတ်ตัวတယ် นาสิรินีวะกาลีนะอรหัตตมัปปะปุณีอโหกัลยาณมิตรตังกัตตวะตะตีริเป็นต้นมาจังเหมตุเบกุณีวุบิ่รยะหันนะมาဖြစ်သွားတယ်တဲ့ရှင်မကတ္တဝလူကျက်တိရှိတဲ့ရှင်မကတ္တဝလူမိကောင်းဆွေကောင်းเนี่ยအတုလက်တွဲရတာအကျိုးရှိလိုက်ပါပဲတဲ့ဝါမြောက်ဝန္တာပြောတာเนาะ ตุตโตพุทธัตถายาโตกัตตโวตุตมะหิโตปุพเพนิวาตันโตเวทิตักกะปายสัพพะตะติရှင်မကတ္တဝဟာယသောဗျာရဲ့ထင်ရှားကြော်ကြားတဲ့ဓမ္မအမွေခံတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ဖြစ်တယ်ပုพเพนิวาตညာရတယ်အဲ့နှစ်ပြည့်ငရဲ့ပြည့်ကိုမြင်နိုင်တယ်အထောဇာတိခေယပတ်တော်အဘိညာဝောတိတော်မူနိ ဝိဖာရှင်ကုံဆုံးနဲ့ကုံဆုံးစေတဲ့ရတ္ထဖို့ကိုမျက်မှောက်ပြုတယ်ထူချသောဉာဏ်ဖြင့်သိပြီးတော့အဆုံးသတ်တယ်အေတဟီတီဝိဇ္ဇာဟိတေဝဇောဟောတိပြမနောဝိဇ္ဇာဉာဏ်သုံးပါးကိုသူကရရှိခဲ့တယ်အဲ့တော့ရှင်မကတ္တဝကဝိဇ္ဇာဉာဏ်သုံးပါးရရှိသလိုတတောဘဒ္ဒကာပိလာနီတေဝိဇ္ဇာမေစုဟာယိနီ သူကလည်းဘိက္ခုနီဘုရားနဲ့ဝိဇ္ဇာညံသုံးပါးရပြီ။တေခြင်းတရားကလွတ်မြောက်လို့ဒါရေတိအာနိမန်ဒေဟာစိတ်တော်မာရသဝဟနာစစ်တနေနကမန္တသားကိုအနိုင်ရပြီးတော့နောက်ဆုံးဘဝအနေထားအဖြစ်သူကရောက်ရှိနေတယ်။ဒိဋ္ဌဝအာရိနဝံလောကီဥပ္ပပ္ပစိတမယ။တယံမခိနတဝဒါတာတိတိပုဒ္ဓမ္မနေဘူးတဲ့။နောက်ဆုံးအနေနဲ့သူပြောလိုက်တာ လောကရဲ့အပြစ်တွေကိုမြင်ပြီးတော့တဲ့သူတို့နှစ်ယောက်စလုံးဟာရံပြုတ်ခဲ့ကြတယ်အဲ့တော့ရေစက်ကလည်းဆုံးဆုံးလွန်နေเนาะနောက်ဆုံးဘဝထီအောင်အနုဇလုံးရံဖြစ်ကြအဲ့တော့နှစ်ယောက်စလုံးရံပြုတ်ပြီးတော့တယံမခိနတဝထန္တာတကယ်ကိုစိတ်သက်တွေယဉ်ကျေးသွားတဲ့ရဟန္တာပုဂ္ဂိုလ်ကြီးတွေဖြစ်လို့တိတိပုဒ္ဓမ္မနေဗုဒ္ဓတကယ်အငြိမ့်တတ်နဲ့ ရေးရေးသွားကြတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေဖြစ်တယ်လို့သူရဲ့နောက်ဆုံးနေတယ်မှာကိလေသာစာဗိဒ္ဓမရှိဘူးကိလေသာတွေအလုံးလောင်မြိုက်ပြီးပြီဆိုတာကိုပြောကြတယ်အဲ့တော့ဒီဘဒ္ဒကဝိလနီရဲ့အပါဒံစัจကြောင်းဟာသူ့အကြောင်းကတွဲဖက်အနေနဲ့သာပါနေပြီးတော့သူပြောပြသွားတာကရှင်မကတ္တဝရဲ့အကြောင်းနေပဲဖြစ်တယ် သူကတွဲဖက်အနေနဲ့သာပါနေတယ်သဘောဖော်ထုတ်သွားတာဖြစ်တယ်။အိဋ္ဌံသူတံဘဒ္ဒကာပိလာနိဘိက္ခုနိဣမကထာယောပသိဋ္ဌာနောက်ဆုံးနေ့ဒီမှာသူတို့ဘုရားဇာကြောင်းကိုဖွင့်ဟပြောကြရင်ဘဒ္ဒကာပိလာနိဆိုတဲ့ဘိက္ခုနိမဟာဒီခါထာတွေနဲ့ပိယိသက်ကိုတရားတော်မှာဟောပြောခဲ့တာဖြစ်ပါတယ်။တရားချက်ကရင်သူတော်စင်ပရိသတ်အပေါင်းတို့
Tanya siliare, tanya buah ma. Adu doa pejabi. Tahu ni tu leduai aku gudu kamu ni bujar le pukul ye. Nausung ni taha. Pawai ma senyanya mu esidalu. Nausung buah ma lewe. Emang dah nyanyi ambil lo, nyanyi aku yasih tu aja le surah ayuh biu biro. Mimpi koran le, cijan joko buamnya atau bu, cuaca aja yang apa sih barai, alam cuaca atau nanya bahasa kundari. Siapa caya? Simpaya, yar video rodi, tema adinya, yasima dalen, niwan chanda ku, yamabu nai bado jau, tema adinya, yasijaya, sidanya leye, madabe. Sinjimba, Lujayui, Amadadana, Amadana, Deya Lurogo, Pinujabago I, Deya Romyako, Tadava Wotu, Suzurobshin, Uzojabago I, Yaniyaku, Atau bilu jaya do, ikamu, iku do suju di, eban chandai, jang thoban, cipadi dri, ikamu I, poba gago, ami apa, apu apa, sehat mama sabi. Kwadukwada, Dunabhyama, Tadwa Miyadu'a, Miya Miya, Vihngabhagoyi, Kudu Miya, Kudiyaja Gondi Pshivye, Kusinipya, Chanda Jati, Chitya Vase Gondari, Alo, Chajadunya, Amya, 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 Yura, Muja, Vagoro, Tadu, Tadu, Tadu. Alo, Chajadunya, Amya, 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 Yura, Amya, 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 Amya,